الله أكبر، الله أكبر. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر إنك ميسر كل أمر عسير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملء ما علم وعدد ما علم وزنة ما علم. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьанже имамзабазул бицунеб фаслу. Жиндир как батӀуллъи лъалев имамасда нахърилълъине бегьуларо. Жиндир как хун букӀин лъалев имамасда нахърилълъун как базе бегьуларо. Масала, имам каки чури биххун вукӀин лъалев вугонани, гьесда хадув как бегьуларо. Каки чури биххун вукӀин лъалев вуго, ялъуни имамасул ретӀел-хьиталда хъублъи букӀин лъалеб буго. Гьанже каки чури биххарав чиясулги, хъублъи бугев чиясулги как бегьуларелъидал, гъосда нахърилълъун как бегьуларо. Гъосул как хун букӀин лъалев чиясдаха. Амма гъосул гъоб каки чури биххун лъаларев чияс банани, гъосда нахъа как гъосул какалда жагъаллъи букӀунаребха. Имамасул как хоялда маъмумасул игӀтикъад бугони, гьесда хадубги бегьуларо. Масала, нахъ имамасул жиндирго рекӀел чӀеялда рекъон имамасул как бегьулеб буго шаргӀалда. Нахъа вугев маъмумасул рекӀел чӀеялда рекъон гъосул как хвараб бугони, мисалалъе, шафигӀияв гӀаврат нахъвилълъана гӀавраталда хварав хӀанафиясда. Гъосда нахъвилълъине бегьуларо. Имам ШафигӀил мазгьабалда жаниса квер гӀавраталда хъванани каки чури биххула, гъосул мазгьабалда биххуларо. Гьанже жиндирго игӀтикъадалда рекъон, гъосул мазгьабалда рекъон гъосул каки чури биххичӀеб букӀаниги, нилъеда аскӀов гъосул каки чури хвараб бугелъул, гъосда нахъвилълъинеги бегьуларо. ГӀавраталда квер хъвани шафигӀиясул игӀтикъад гьесул каки чури биххиялда бугелъул, шафигӀияв гьесда нахъвилълъине бегьуларо. Гьединго къиблаялъулъ букӀа, каки чурулеб парччиялъулъ букӀа ижтигьад хилифлъарал чагӀи цоцазда нахърилълъинеги бегьуларо. Мисалалъе, кӀиго чи вуго сапаралда къиблаялъул хӀакъалъулъ, цояс гьаб цо рахъалде бихьизабулего къибла, гьаб цояс цоги рахъалде бихьизабулего. Бакъ-моцӀалъухъ балагьун, ялъуни жорого компасалда рекъон, цинги кӀиясулго батӀи-батӀи рахъалде ккана пикри къибла бугилавун. Гьанже кӀиясго жамагӀатги гьабун, цоцазда нахъа как базе бегьуларо, щайгурелъул дир игӀтикъад буго, гьав мекъи вуссун вугил къиблаялда абун. Гъосул рекӀел чӀей буго, дун мекъи вуссун вугилан. Я дун гъосда нахъвилълъине бегьуларо, гъодин нахъвилълъине бегьуларо. Гьединго кӀиго парччи буго, цояб якъинго бацӀцӀадаб букӀин лъалеб, цояб якъинго хъубаб букӀин лъалеб. Цинги кӀиясго халги гьабун, цинги дица рекӀел чӀей гьабуна, гьаб цояб парччи бацӀцӀадаб бугил абун. Гъов цояс ана, гъов цояб бацӀцӀадаб бугин абун игӀтикъад гьабуна, дир рекӀел чӀей буго, дихъ бугеб бацӀцӀадаб буго, гъосул хъубаб бугил абун, гъосулги бугун гӀаксалда. КӀиясго каки чурараб мехалъ, цоцазда нахъвилълъун гъозулги бегьуларо каки чури, жамагӀат гьабизе. Амма парччи кӀиго-лъабго бугонияли бегьула. Имамасул парччи хъубаблъун чӀун. Гьа, мисалда, лъабго парччи буго гъоба. Цо хъубаб букӀин лъалеб буго. Гьанже дица халщалги гьабун, цинги дирго гӀаламаталги хал гьарун, кьермахӀ-тӀагӀам хисиялъул халги гьабун, бацӀцӀадаб бугилан гьаб цояб босана, имамас гъоб цояб босана, цо гъоба хутӀана. Гьеб мехалъ ниж кӀиялго цоцазда нахъвилълъине бегьула, амма гъосухъ бугеб парччи хъубаб бугилан абураб дир рекӀел чӀей бугони бегьуларебха. Гъосухъ бугеб хъубаб буго, гъоба хутӀараб бацӀцӀадаб бугилан абураб игӀтикъад бугони бегьуларо. ШафигӀияв гӀавраталда квер хъварав яги би биччарав хӀанафиясда нахъвилълъани, бичӀварасда нахъвилълъарасул как бегьула, гӀавраталда квер хъварасда хадуб бараб бегьуларо. Щай абунани, маъмумасул игӀтикъад аваласул бегьун буго игӀтикъадалда, кӀиабилесул бегьун гьечӀо. Мисалалъе, имам ШафигӀил мазгьабалда би баккунил абун, би тирунил абун каки чури биххуларелъан нилъер мазгьабалда. Цинги гъосул жиндирго мазгьабалда биххула. Гьанже жиндирго мазгьабалда биххарав вукӀаниги, нилъер мазгьабалда рекъон каки чурарав вугелъидал гъо чи, цинги нилъер гъосда хадуб как бегьула. Амма гъосул жиндирго мазгьабалда биххаравлъун букӀунареб, нилъер мазгьабалда биххаравлъун букӀунеб жо буго, мисал, гӀавраталда квер хъвай гъосул. Гьеб мехалъ гъосда нахъа бараб как ШафигӀил мазгьабалдаго чиясул бегьуларо. ХӀежалде дуяне, Россиялде гӀебе щвараб мехалъ ккезе рес бугел масъалаби руго, Аллагь. Я. ГӀемерисел дора АхӀмадил мазгьабалъ рукӀуна. Цинги гьадал татарал руго хӀанафи мазгьабалда. Нилъер Дагъистаналдаги дол гьадал нагъаял гьечӀищ? Нагъаялги хӀанафиял руго. Бегьула нилъеца, нилъер мазгьабалда рекъон чури биххулеб жо доз гьабун гьечӀонаниха. Мисал, дуда лъалеб бугонани, лъалеб гьечӀони как бегьула, шаклъи букӀунаро кигӀан дагьабниги. Дудаги лъан, дуда бихьун, нилъер мазгьабалда рекъон чури биххулеб жо гьабуна дос. Досул жиндиго мазгьабалда рекъон чури биххун гьечӀониги досул, дос имамлъи гьабулеб мехалъ, досда нахъа дур игӀтикъадалда рекъон дос каки чури биххун бугелъидал, гьеб мехалъ бегьуларо. Имамасда хадув вугев чиясда хадубги бегьуларо. ЖамагӀат буго, цеве вугев имамасда нахъа как бухьарав маъмумасда нахъа как бухьун бегьуларо. Досда нахъ вухьун, нахъ вилълъун вугегӀан заманаялъ. Гьанже цеве вугев имамас салам кьолеб мехалъ нахъ вачӀарав, кватӀун вачӀарав чи тӀаде вахъанани, гъосда хадуб бегьулаха. Амма имамас, цеве вугев имамас салам кьелалде имамасда нахъ вилълъарав чиясда нахъа как бухьине бегьуларо имамги тун. КӀиабизе, как цӀи гьабизе кколев чиясда хадубги бегьуларо. Мисалалъе, цо чи вукӀине бегьула, жиндир рукьалда гипс бугев чи. Цинги гъос таяммумги гьабун как гьарарал рукӀуна, амма гъос хадуб сахлъараб мехалъ цӀи гьабизе кколелъул как. Жинца хадуб как цӀи гьабизе кколев чиясда хадубги бегьуларо как. АлхӀамалъул цониги хӀарпалъениги, къараб бакӀалъениги зарар гьабулев чиясда хадуб алхӀам лъикӀ цӀалулев, гъалатӀ бичаларев чиги вилълъине бегьуларо. Амма жиндаго релълъарав чини вилълъине бегьула. КӀиго чи вугони алхӀам битӀун цӀалуларев, кӀиго цо нахъ вилълъине бегьула. БитӀун алхӀам цӀалулев чи, алхӀамалда гъорлъ цониги гъалатӀ бичалев чиясда нахъ вилълъине бегьуларо. ЧӀужугӀаданалда хунсаялда бихьинчи нахъ вилълъине бегьуларо. Бихьин цӀуяв чиясда, ялъуни живго чӀужугӀаданалда нахъа бихьинчи вилълъине бегьуларо. Цинги бихьинчиясда нахъ гъорлъине бегьулаха. Каки чурун как балев чи таяммум гьабун балесда нахъ вилълъине бегьула, цӀи гьабизе кколеб как гьечӀонани. Мисалалъе, таяммумги гьабун как балев чи вугонани, бецӀизе кколареб буго гъосул как цӀи гьабун. Гъосда нахъ вилълъун базе бегьула каки чурарав чияс. Мачуязда масхӀу гьабун балесда хадубги бегьула. ХӀатӀалги чурун камилго каки чурарав чи мачуязда масхӀу гьабурасда хадубги вилълъине бегьула. Вахъун чӀун как балев гӀодов вукӀун балесда хадубги бегьула. Мисалалъе, вахъун чӀезе гӀажизлъиялдалъун унтарав чияс гӀодов чӀун балеб бугони как, гъосда нахъ вилълъун эхетун балес базе бегьула как. ГьитӀинав чиясда хадубги бегьула, гьитӀинав чийилан абулеб ккола 15 сон бачӀев чи, гъосда хадубги базе бегьула. Как бан хадуб жиндир имам чӀужугӀадан йикӀин лъани, цӀи гьабизе ккола. Каки чури биххарав чи вукӀин лъани, я черх хъублъарав чи вукӀин лъани, как цӀи гьабизе кколаро. Мисалалъе, доб как бан лъугӀараб мехалъ, вагь, жиндир каки чури биххун букӀанила, хӀатӀал чури хутӀун букӀанила абун ине бегьула цо чи вахъун нахъе. Гьанже гъосда нахъ вилълъун бараб как нилъеца цӀи гьабизе кколаро. Щайилан абуни, гъосул какго лъугьун букӀунаро. Гъосул как лъугьун гьечӀо, цинги нилъеца гъоб цӀи гьабизе кколаро, гъол чияс жинца бецӀизе ккун гуро. Амма чӀужугӀаданалда нахъа бараб цӀи гьабизе ккола, щайгурелъул гъолъул цинги какги лъугьун буго гъолъул, гъолда нахъе вилълъине нилъеца къасдги гьабун буго. Гьанже гъодин цӀи гьабизе кколарелъул нахъа ругел чагӀаз гъов как. Мисалалъе, имамасда лъанани, ракӀалде щванани жиндир как бан лъугӀараб мехалъ, жиндир каки чури биххун букӀаралъи, ялъуни хӀатӀал чури хутӀун букӀаралъи, гъозда абизе кколаро гъос. Гъозда жамагӀаталъул кириги щола. Амма каки лъанани, гьанже какида бакьулъ лъана гъо имамасул каки чури биххун бугелъи азда. Гьеб мехалъ ватӀалъиялде къасдги гьабун ватӀалъила. РакӀалъ къасдги гьабун, жин каки чури букӀинчӀила абун битӀун как бухьун кӀиабилеб ракагӀаталда ана вахъун имам нахъе. Гьеб мехалъ ватӀалъи къасд гьабила. Амма чури биххарав имамас маъмумасул сагьвилъи барчуларо. Гъоб нилъеда ратичӀха церехун, сагьвилъиялъул суждаялъул бицунеб бакӀалда, имамасда нахъ вилълъараб мехалъ лъугьарал цинги сагьвилъаби маъмумасул киналниги имамас рачулел абун. Гьанже гъов чури биххун букӀаралъи бицана гъос, мисалалъе, дуда, жиндирго как лъугӀараб мехалъ. Гьебмехалъ дур сагьвилъи бачуларо гъос, цинги салам кьелалде цебе лъанани дуда имамасул какичури биххун кӀаралъи, гъов нахъе вахъун ун валъун гъос бицун, сагьвилъиялъул сужда дуцаго гьабизе ккола. Гъосие суннатаб букӀуна, имамасе жив какичури биххун вукӀин, ялъуни хӀатӀал чурун гьечӀолъи ракӀалде щун, нахъе ине мехалъ, жинда нахъа вугев чи цеве жинив вакӀал цевеги цӀан имамлъиялде гъозул жамагӀат хвечӀо вукӀине, гъо цеве цӀазе суннатаб буго, цӀараб мехалъ вилълъине нахъа вугев чиясе суннатаб буго. Гъодин буго имамас. Имамас цӀазе ккола, имамас цӀазе ккола. Гьанже гъол нахъе имамас цӀачӀунани, мисалалъе, гъов живгоги вилълъине бегьула цо чи цеве. Гъоза гъотӀги цо чи гьечӀищ? Гали цеве вилълъине бегьула, гъоса нахъа долги рилълъуна. Гьанже рилълъинчӀого, рилълъинчӀунани отдельно жамагӀатам, отдельно цо-цоккун как бараб гӀадин кири букӀуна гъозе. Имам ватӀалъ, уже имам живго ватӀалъ нахъе араб мехалъ, ният гьабизе кколаро. Имам нахъе инчӀо, дуда лъана гъосул как хвараб букӀин, мисалалъе. Гъосул гьанир нахъа бихьулев дуда бахун гъвес, мисалалъе. Гъосул как хун букӀин лъана дуда какилъ рукӀадго, гьеб мехалъ гьабизе ккола дуца ракӀалъ къасд ватӀалъизе. Кколаро, кколаро. Дуда лъачӀого гьабун букӀараб жоялъул къварилъи букӀунаро, мисал, кӀияб ракагӀаталда лъана дуда гъосул ретӀелалда хъулъ бахун букӀин бихьана. Гьанже бихьарасаго мунги ватӀалъана. Гъо мехалъ букӀараб цо ракагӀат дур лъангутӀиялъ бугеб жо букӀана, гъосул дуе кигӀан дагьани нукъсанлъи букӀунаро. Мугъ баккун бихьана, бахчизе бахчичӀо, гьеб мехалъги ватӀалъизе ккола. Гьебги цо гӀемер букӀинегӀан суал буго, мугъ рокъотӀи накуцӀиналда гьоркьоб бакӀлъидал какилъ гӀаврат бугеб. ГӀемер ккезе рес бугеб жо буго, гьебги цинги гъосго бахчичӀони ватӀалъизе къасд гьабизе ккола лъалев чиха, лъаларел чагӀазе къварилъи букӀунаро. Сужда гьабизе кколаро. Цебе букӀараб сужда гьабизе кколаро. Сужда гьабизе кколаро цебе букӀаралъе. Цинги сужда. Гъо цебе букӀаралъул жагъаллъиги букӀунаро, цинги гъов цебе букӀаралъе гъо суждаги гьабизе кколаро. Гьанже мисалалъе, гъов мун ватӀалъизе ният гьабилалде, мисалалъе, гьадинаб жо букӀине буго мисал. Как балеб буго имамасда нахъа, цинги авалаб атахӀиятуги цӀаличӀого имам тӀаде вахъана. Имамасда хадуб тӀаде рахъине кколарищха нилъ? Гьанже ана имам лъабаб ракагӀаталда жиндир какичури биххун букӀанин абун, ялъуни къалахъа дич вахун къватӀиана гъо. Гьанже мунго хутӀиларищха? Гьанже дуца дурго какги тӀубазабила, цо ракагӀатги тӀаде гьабун, ахиралда сагьвилъиялъул суждаги гьабила. Гьаб атахӀиятуялъе гӀоло. Заманалъул бараб жо, замана ил абу, масала, кинаб замана? Как холаро гъозул, цинги какни холаро, какилъ гьуцӀун чӀунилан абун как холаро. Дуниял кӀалъай гьабичӀеб мехалъ, бокьун кӀалъай гьабичӀеб мехалъ как холаро, цинги имам цеве вилълъани, цеве вилълъун вукӀине, вилълъинчӀони отдельно жорго как ватулизабила гъоз. Как холаро. Амма чури бихарав имамас маъмум, гьаб жо цӀалангунилъа. Чури бихарав имамас маъмумасул сагьу барчуларо, рукугӀалда нахърегӀиялдалъун алхӀамги бачуларо. Гьанже цоги нилъее лъазе кколеб жо. Гъов гьаб бакӀалда хъублъи бахъун бихьана имамасул, ялъуни чури биххун букӀун гъов къватӀив ана гъов имам гурищха? Мун щун вукӀана кватӀунги вачӀун, имамасда нахъа рукугӀалда имам вугеб заманалъ гъове щун алхӀам гъос бачуларищха нилъер? Гьадин щун вукӀана, гъов къватӀив араб мехалъ нилъеца уже гъоб ракагӀат цӀи гьабизе ккола, тӀаде ракагӀат цӀикӀкӀин гьабизе ккола. Щай гъов нилъеда лъана, нилъер алхӀам имамас бачичӀелъи. БачичӀелъи лъана, тӀаде вахъун ракагӀат гьабизе ккола нилъеца. Гьединго как цӀи гьабизе ккеларо, балъгояб хъублъи имамасул ретӀел черхалда букӀин лъани. Балъгояб букӀин лъаниха. Амма загьираб букӀин лъани как цӀи гьабизе ккела. Мисалалъе, загьиралда нилъеда бихьулареб, цо чиясул ретӀелалда гъоркьа букӀине вала би бахъараб, хъублъараб бакӀ. Цинги гъодинаб жо букӀин хадур лъанани, как бан хадусала, нилъеца гъоб цӀи гьабизе кколаро. Загьирияб кӀудияблъунго хъублъи букӀин лъалеб буго, бихьизе ресги бугеб, мисалалъе, мугъалда рахъа бахун буго. Гьеб мехалъ цинги бихьизе рес букӀарав чияс цӀи гьабизе ккола. Загьирияб хъублъи щиб абуни, лъикӀ пикруги гьабун маъмум балагьани, гьесие бихьизе рес бегьулеб жо ккола загьирияб хъублъи. Имамасда тӀалъула жиндир ретӀелалда загьираб хъублъи батани, маъмумасда лъазе гьабизе. Гьес как цӀи гьабизе букӀинаха. Мисалалъе, балъгояб хъублъи бугесги маъмумасул сагьву алхӀам барчуларо. Жабалда цо цо нухал къана гьалъ, дида гъоб цебе бицараб, мисалалъе, лъачӀого букӀараб жоялъул, цинги цогидал тӀехьалда хъвараб жо буго гъоб, лъачӀого букӀаралъун бугеб хъублъи имамасда жиндирго дове щвараб мехалъ, мисалалъе, батана, мажгиталда къотӀи щун хадуса ретӀелалда хъублъи, дир ретӀелалда хъублъи букӀун бугил, къаде как балеб мехалъ нужер какал цӀи гьарилин абизе кколаро гъосда. Ялъуни жиндир какичури хун унгил абизе кколаро, цинги гьаб бакӀалда цо дагьаб къвакӀизабун буго. Жинцаго гьабизе ккеларищха, жиндирго как хваралъув гъос якъинлъан нахъарго гьабизе кколаро. Маъмумасда имамасул какичури букӀунгутӀи, гьесда хъублъи букӀин лъан бугони, цинги кӀочон тун нахъвилълъун ватани, как цӀи гьабизе ккела. Мисалалъе, дуда лъалеб букӀана, дуда цахъ хъвахъарулев вуго цо чи. Вахъун, дуда бихьун досда тӀаде биги ун букӀана жо хъолаго, хадув вахъун дуца цеве гъоги тӀамун как бана. Хадув кӀочонги тун, гъосул ретӀелалда хъублъи букӀин кӀочон тун, гьанже дуца цӀи гьабизе ккола. Щай, дуда лъалебги букӀун кӀочон тараб мехалъ, уже дуе дуца цӀи гьабизе ккола. Гьанже жамагӀат бегьизе ккани гъолъул ругел шартӀал. ЖамагӀат бегьизе ккани анлъго шартӀ буго. ТӀоцебесеб шартӀ буго имамасдаса цеве маъмум ккунгутӀи чӀараб бакӀалъулъ. Имам вукӀине ккола цо дагьаб, цо кигӀан дагьаб жоялъ бугониги маъмумасдаса цевегӀан. КӀиявго ващад вугони, жамагӀаталъул кири щоларо. Как холаро, амма жамагӀаталъул кири щоларо, кӀияв битӀун цо кьерда ругони. ЦохӀо маъмумасе сунатаб буго, живго цохӀо вугев маъмум вугони, имамасда нахъа гъосие сунатаб буго имамасул кваранаб рахъалда дагьав нахъегӀан чӀезе. Жиндир хӀатӀил килщал имамасул эгъеялда нахъе кколеб куцалда. Гьеб буго сунатаб къагӀида. Цинги тӀаде цоги чи вачӀани, квегӀаб рахъалда чӀела. ТӀаде вачӀана цоги, квегӀаб рахъалда чӀела. Цо кваранаб рахъалда чӀун вукӀана гъоркь вукӀарав, тӀаде вачӀарав квегӀаб рахъалда чӀела. Цинги я имам, гъос как бухьун, квегӀаб рахъалда эхетун как бухьина, цо чагӀаз ошибка гьабула жоялъулъ. КвегӀаб рахъалдаги эхетун как бухьина гъос, цинги яги имам цеве ина, яги кӀиявго маъмумас нахъе тӀамила гали. Гьанже нилъеца гӀемерисеб чагӀаз гьабулеб жо буго, имамги чӀун ватана, гъосда цо чиги чӀун ватана мехалъ, цин кверги кьабун дов чиги нахъе цӀала, хадуб дова как бухьуна. Гъодин гьабунани, цинги гъоб жамагӀаталъул кири борчӀизабула нилъеца имамасе. Нилъеца как бухьинегӀан, имамасе гуро, дов аскӀов нахъа вукӀарав чиясе. Нилъеца как бухьизегӀан заманаялъ дов живго цохӀо чӀезавуна нилъеца дов нахъе вачун. Гьанже цӀалеб мехалъ, цохӀо чиги имамасда нахъа ватун, тӀаде щвараб мехалъ квегӀаб рахъалда чӀела, цинги имамас гьас как бухьун бахъараб мехалъ яги имамас цеве гали тӀамила, имамас цеве гали тӀамун кӀиявго аскӀов гӀанкъала. Ялъуни хирияб буго гъодин гьабиялдасаги кӀиясго нахъе галиги тӀамун кӀиявго нахъа чӀезе. Гьелда гурелъун букӀуна, мисалалъе, жамагӀаталда щвана цо чи, кьир цӀун батана, гьоркье лъугьине бакӀ батичӀо, цин как бухьиналде гъо чи нахъе цӀачӀого, какги бухьун гьебмехалъ цӀала гъо нахъе. Квер хъатӀила гъосда, хъатӀараб мехалъ нахъе вилълъине гъосиеги сунатаб буго. Я. ХъвачӀони вачӀине бегьула дос как бухьун хадусала. Живго, мисалалъе, гъоги нахъе цӀан, хадуб как бухьани, как бухьинегӀан заман досул жамагӀаталъул кири борчӀизабулеб нилъеца гъо чиясул. БитӀун нахъа лъугьине кколаро, битӀун нахъа лъугьинчӀони кӀиявго гьоркьоб бакӀ течӀого аскӀовегӀан чӀезе ккола. БитӀун нахъа вукӀин шартӀ гьечӀо. Цояв битӀун нахъа ккечӀони кӀиявго гъосда бакьулъе кканиги къварилъи букӀунаро. Нахъ цӀанани, мисалалъе, гъол гьаб заманалъни нахъ цӀана мехалъ вилълъинчӀо рес букӀунаро, щай абунани бичӀчӀуларо гъол чагӀазда. Гъол бичӀчӀуларолъун, амма гьарилъине ккела гьа. Гъосул хӀакъ тӀунун. Нахъе цӀала, какги бухьинчӀого цӀала гьезцин, гӀемерисез. Цинги тӀаде цо чи вачӀани квегӀаб рахъалда чӀела, цинги я имам цеве гӀанкъала, я гьав кӀиявго нахъегӀан рилълъина. Гьал нахъе рилълъин хирияб буго. КӀиго чи вугонани, имамги вуго, кӀиго чиги вуго, кӀиявго данде ритӀун нахъа чӀела. Руччабиги жеги нахъа чӀела. Цо йикӀаниги, жеги цӀикӀкӀун рукӀаниги руччаби руго. Мисал, цо кӀиго имамги вуго, кӀиго чи вуго, чӀужугӀаданги йиго, мисалалъе. Имамасда нахъ битӀунаха кӀиявго чи чӀела, чӀужугӀадан йиги нахъа чӀела. ГӀемерал рукӀаниги, дагьал рукӀаниги. Бихьиназул кьирутлъе даже гьитӀинаб балугъалде бахинчӀеб лъимер букӀананиги, бихьиназул кьирутлъе лъугьине ихтияр кьоларо чӀужугӀаданалъ. ТӀоцебе бихьинал, цинги хадуб нахъа рукӀуна руччаби. Нахъа чӀарал руччабазе имам махӀрамай вукӀин кколи? Кколаро. МахӀрамай вукӀине кколаро, цо бакӀалда данделъун аскӀов цоги чагӀи ругонаниха. Цинги живго цохӀо абаалда цевго имамасда махӀрамай вукӀине кколарилан ванжани ячӀун, имамасда нахъа цо бакӀалда жаниб данделъизе ихтияр кьоларо гьалъе. ЖамагӀаталъул кириялъе, халваталъул мунагь цӀикӀкӀуна гьалъе. Рокъов как балеб бугонаниги, хъизан битӀунахъа кьиртӀа чӀезевала, битӀунахъа чӀезевала. Дов ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, гьесул букӀанин ккола, ХӀасан устарасул цо муридасха, гъоб рокъов хӀужраялъул бакӀ гьечӀого иш букӀарила, гъолъ бихьинчи гӀадин аскӀовги чӀезабун бан буго гъоб какха. ХӀасан устарас хушар махалъ, гъос абун буго, жамагӀат гьабулеб махалъ чӀужу битӀунахъа чӀезезе кколеб абун, гьикъичӀого бицун буго устарас жинцаго. Гъоб расстояние буго, мисалалъе, жамагӀаталъул кири щвезе ккани, лъабго натӀаласе рикӀкӀад чӀечӀо рукӀине. Лъабго натӀ гьечӀищ, имамасул агъаздаса лъабго натӀаласе рикӀкӀад чӀечӀо рукӀине хирияб буго. КигӀан рикӀкӀад чӀаниги бегьула гъозул жамагӀатха, 300 натӀалде щвезегӀан нахъа чӀаниги бегьулаха. Жибго жамагӀаталъул камилаб кири щвезе ккани, лъабго натӀаласе кӀудияб бакӀ тунгутӀизеги, цинги как базе гӀолареб бакӀ, гӀолареб гӀадинаб къваридаб бакӀ гьоркьоб тунгутӀизеги гьеб буго бихьизабун. ГьечӀо, гьечӀо, гьечӀо. БатӀияб гьечӀо. Руччабазул батӀияб гьечӀо, бихьинал гьоркьоб тӀаде рачӀиналде хьул бугони, гьеб мехалъ чӀела нахъегӀан. Гьеб мехалъ чӀела цоги кьир гьабизе гӀураб бакӀалъ, кӀиго кьир гьабизе гӀураб бакӀалъ, масала. Цоги гъов чияги, имамас какги балев кӀиявго чи рачӀана нахъе. ЦохӀо къайдал дандаги къана гъов. Гьанже тӀаде рачӀарас гъов имам бакьулъе кколей чӀолисинги гъов мехалъ? Гъов кин вугев? Бакьулъе ккезе кколаро гъов. Бакьулъе ккезе кколаро. ТӀаде рачӀарал кванарахъалда чӀела, кванарахъ букӀуна, имамасул кванарахъ буго хирияб. Имамасул кванарахъ хирияб буго, цинги гъов бугоха, мисалде, кӀиго чи гьедин нахъе цӀачӀунаниги, мисалде, кӀиго чи вугонани, имам бакьулъе кӀиясаго бакьулъе ккезавизе, цоявги имамасда нахъа витӀун чӀун, цояв цо рахъалда ккезавичӀого, кӀиявго имамасда битӀун нахъа чӀезе бакьулъе ккезавизе хирияб буго. ЖамагӀаталъул кьиралда бакьулъе гьечӀищ, нахъа бугеб кьиралда бакьулъе имам ккезавизе хирияб буго. ЖамагӀат гьабун как балеб мехалъ кьер кӀияб рахъа бащал ккезейищ хирияб буго или цо рахъа цӀикӀкӀин? Гьалъул гьадинаб къагӀида буго гьалъул. Жибго имамасда бищун хирияб бакӀ буго жамагӀаталъул имамасда битӀун нахъа чӀей. Бищун хирияб. Хадуб хирияб буго кварана рахъ. Гьанже кварана рахъалдасаги жеги хирияб бугилан абулеб буго, кварана рахъ хирияблъун бихьизабунлъул шаригӀаталъ. Диналъул вацасе, доб бусурманчиясул хӀакъ тӀун, жиндасе цоясул адаб гьабун, довги кварана рахъалда виччан, кварана рахъалде анани цо чи, цоясул адаб гьабун, довги дове виччан. Гьебмехалъ кӀиго нухалъ цӀикӀкӀараб кири щвелила гъосде досас. Гьебго гъодинаб цо чиясул адаб гьаби гьечӀунани, кварана рахъалда чӀезе хирияб буго, цинги кварана рахъалда киналго чагӀи чӀун, аб рахъ свободно хутӀулеб бугони, гьебмехалъги кварана рахъалда чӀезе хирияб буго. Имам бакьулъе, кьиралъул бакьулъе ккезавизе хирияб букӀун имам. Руччабиги нахъа чӀела. Цо чӀужу йигониги, гьейги нахъа чӀела. Руччабазе имамлъи гьабулей чӀужу мухъил бакьулъ чӀела. Мухъил бакьулъ, гьанже руччабаца жодоца жамагӀат гьабулеб бугони, мухъалда бакьулъ чӀела гъол, цинги цо дагьаб имамас агъал цере ккезе кколелъул имамалъул маъмумасасаги. Цинги цо дагьаб эгъеги цевегӀан ккезабун, цо бащда хӀетӀегӀан жо цевегӀанги агъалги ккезарун, кьиралда бакьулъ чӀола имам. Нилъер гӀадин цевесе кьитӀа чӀоларо имам. Нагагь малъизе ккани бугин ахӀан. Къамат гьабизе будун лъугьун хадуб, сунатаб какалда байбихьизе карагьатаб буго. Щай гъов карагьатаб бугеб? Къамат гьабизе будунас байбихьараб мехалъ сунатаб как бани, гъосе как бухьиналъул Аллагьу акбаралъул цӀакъ хиралъи бугеб жо буго гъовха. Цинги гъоб как бухьиналъул Аллагьу акбар борчӀулеб букӀун карагьатаб буго, будунас къамат гьабизе байбихьараб мехалъ сунатаб как бухьине. Цо чагӀазул букӀун гъони гӀадат, жанив щвараб мехалъ хехлъи гьабун жодорго сунат борчӀизабизе букӀине балеб къагӀида букӀун гъов. Нилъее гъо сунат, гъодин сунат баялдасаги имамасда цадахъ жамагӀаталъ какги бана, гъоб цебе балеб бокьараб какил суннаталъул гӀуж унаро какил гӀуж инчӀого, хадуб бананиги гъоб цебе бараб гӀадина кири щола гъосе. Мухъал ритӀизе гьаризе, мухъал тӀуразе гьаризеги, гьоркьоб бакӀ течӀого, цоцазда гъуждул цузе гьарун чӀезеги суннатаб буго. Гьедин гьабичӀони жамагӀаталъул кири борчӀула, камилаб кири щоларо, мухъалда гьоркьоб бакӀ тана, ялъуни кьирцӀизавичӀо, цевеса кьирцӀилалде цо-цо бакӀалда мехалъ лъугьуна нилъер, цевеса кьиралъ вударе гӀалде ине кӀвахӀаллъун, гьаб бакӀалъул байбихьун тола кьир, нахъе кӀиялъ кьир байбихьун тола. Гьагъадин мехалъ жамагӀаталъул камилаб кири щоларо, гъуждул цоцазда цуйзаричӀеб мехалъ. Мухъал ритӀизаричӀого цере нахъе ккезарун мехалъ, мухъал ритӀизарилав жо, агъал ритӀизаризе ккола гъозул, агъал. Цереса хӀатӀал ритӀизарул чагӀи рукӀуна цо-цо, эгъе буго нахъеса хӀетӀе, нахъеса эгъе буго битӀизабизе кколеб жо. Маъмумасе живго цохӀо чӀезе карагьатаб буго, бакӀ батани мухъилъ лъугьина, батичӀони какги бухьун мухъилъа чи цӀала. Гьесиеги суннатаб буго нахъе цӀараб мехалъ нахъе вачӀине. Я. Кьиралда бакьулъа цӀайила буго цо-цо тӀолъуда хъвалаха. Цинги рагӀалдаса цӀайилаги буго. Мухъалда гьоркьоб гӀатӀилъи ккезе, рагьи ккечӀо букӀине, рагӀалдаса цӀазе лъикӀаб буго. Мухъалда цо рагӀалдаса. Гьанже мисалалъе, нахъе бакьулъа цӀаниги, рагӀалдаса цӀаниги нахъе имамги, цо чиги цӀан гъоба гьодораб ватилежха, уста, тӀаде вачӀар цоги чиясда. Гъосие гъозул кьертӀа чӀечӀого, гъоб цебеса кьертӀезабизе цеве ине лъикӀаб буго хадуб тӀаде вачӀар чияс. Гъодин тезе ккеларищха, гъодин букӀинари, гьодорго букӀинарищха гъоб? Гъоб гьодорго букӀуна, гьанже вачӀуна цоги чи тӀаде. Цоги чи вачӀараб мехалъ дов нахъа батараб кьела чӀечӀого, гъов вачӀезе. Гъодин тезе ккола, гъодин тезе ккола. Какилъ рагъаризе бихьизе боларо. Гъодин рагъаричӀого букӀиналъ гӀоло гъоб дова рагӀалдаса гьабизе лъикӀаб бугеб. РагӀалдаса гьабизе лъикӀаб буго. КӀиабилеб шартӀ буго, тӀоцебесеб шартӀ бугонаха, имамасасаги маъмум чӀеялъул цо дагьаб нахъе гьанчӀей. Гури, кӀиабилеб шартӀ буго жамагӀат бегьиялъе, имамасул хьвади, къулав ворхиги, гӀодов тӀаде къулиги маъмумасда лъай. Я живго вихьун, я жинда хадуб бугеб мухъ бихьун, я гьаракь рагӀун. Аллагьу акбар абулеб гьаракь рагӀун, ялъуни живго вихьулев вукӀун, я жинда хъачӀарал чагӀи рихьулев вукӀун. Мисалалъе, гьаб мажгитги буго, дов нахъисе мажгитги буго. Гьанже гӀадав ток свараб мех букӀине ккола, усилитель хӀалтӀулареб мех, дол чагӀазул жамагӀат безе кканани, гьасул гӀодов тӀаде къулел лъазе ккола, доза дов нуцӀихъан имамасда нахъа чӀарав чи, ахирисеб кьерда чӀарав чи вихьунниги, гьав гӀодов тӀаде къулел лъазе ккола, ялъуни гьаракь рагӀунниги. Гьанжениги гьеб гьаракь рагӀун, гьеб жо лъаялъул квалквал гьечӀо нилъее. Лъабабилеб шартӀ буго имамги маъмумги цо бакӀалда данделъи. КӀиго ригьда чӀезе жанир ругони, кӀиго батӀияб минаялда жанир ругони, цоцаде рилълъине нух букӀин шартӀ буго. Амма мисалде, кӀиго батӀияб минаялъ рукӀунги базе бегьула цоцазда хадур рилълъун, цинги жамагӀат гьабун какха. Амма цоцаздехун рилълъине нух букӀине кколахо. Имамас, дов маъмумасе букӀине ккола, къиблаялдаса мугъги рехичӀого, имамасда аскӀов вилълъине нух, цевехун вилълъине. Я имам, я имамасда нахърилълъарал чагӀиниги рихьиги шартӀ буго. Имам маъмумасда гьоркьоб букӀунеб шаргӀияб къадар, имамасдаги маъмумасдаги гьоркьоб букӀунеб шаргӀияб къадар буго, 3 натӀ буго. Мухъазда гьоркьобги, кьиразда гьоркьобги гьебго 3 натӀ буго. Ункъабилеб шартӀ буго имамасда нахъвилълъиналде къасд гьаби. Ният как бухьунеб мехалъ имамасда нахъвилълъине къасд букӀине ккола маъмумасул. Гьеб гьечӀонаниги жамагӀаталъул кири щоларо. Ният гьабулеб мехалъ кӀалалъ абизе суннатаб буго, кӀалалъ абичӀони рекӀел къасд гьаги имамасда нахъвилълъине букӀине ккола. Гьаб къасд гьабичӀого тани, я гьабиялда щаклъани имамасда нахъвилълъине къасд гьабун букӀанадай, яги букӀинчӀодай абун, цинги щаклъани, нахъги вилълъани, имамасухъ балагьиги халалъани, как хвела. Имамасда нахъвилълъине къасдги гьабичӀого, досда нахъе вилълъун, досда хадас хьвадулев дос доха. Гьанже досухъ дов имамасул алхӀам цӀали халатаб букӀун, жиниги алхӀамги суратги цӀалун бахъана, досул балагьун чӀун вуго, чӀезе кканав, гьеб мехалъ асул как хола. Жинцаго как балаго тӀаде жамагӀат бачӀани, мисал, дица цохӀо как балеб мехалъ вачӀана тӀаде бачӀун жамагӀат гьабизе байбихьана цо рахъалда цо чагӀаз. Цинги кӀиго ракагӀатги бан саламги кьун, цинги жамагӀаталде лъугьина. Об нилъер цо цеве сордоялъ бицун букӀана ккола цо гьадинаб. Гуро, как бихизе бегьуларо гъос, как бихизе ихтияр букӀунаро, ункъо ракагӀат бухьун буго гъос, масала. Гьанже кӀиго ракагӀаталдасе, кӀиго ракагӀат гьечӀеб, кӀиабилеб ракагӀаталъул атахӀияту цӀалилалде рачӀана, вачӀун цо жамагӀат гьабизе байбихьана мехалъ, кӀиго ракагӀатги гьабун, атахӀиятуги цӀалун, саламги кьун вилълъина гъоза нахъ. Гьанже лъабал ракагӀаталде вахъун вугони, яги авал ракагӀат балеб букӀаго, саламги катаз ватӀалъизе, как ватӀалъизе ниятги гьабун гъоса нахъ вилълъине бегьуларо, как биххизе хӀарам буго гӀузру гьечӀого. ГӀузру ккун рикӀкӀунаро. Щуабилеб шартӀ буго кӀиябго какил гӀамалал рекъон вукӀин. Ай имамасулги маъмумасулги балеб какалъул къула ворхи данде ккей буго. БецӀун балеб, гӀужда балеб какалда хадуб базеги бегьула. ГӀаксалдаги бегьула. Сунат фарзалда хадубги бегьула, фарз сунаталда хадубги бегьула. Амма сунаталда хадуб баялдасаги паризаяб как живго житӀаго вукӀун базе хирияб буго. Гьаб мисалалъе какил гӀамалал данде ккейилан жо ккола, мисалалъе, дуца гӀидалъул какилан жо унари, гӀидалъул как балеб махалъ, гӀидалъул какалъе вукӀуна, цинги ялъуни цӀад гьарелъул какалъе вукӀуна, кӀиго рукугӀ вукӀуна цӀад гьарелъул какалъе. КӀиго рукугӀ бугеб махалъ гӀадатияб балеб, мисалалъе, рогьалил какалъул кӀиго рукугӀ букӀунаро. Цинги гъолда нахъ, гъоб рогьалил как балев чи, бакъмуц квер как балев чияс нахъ вилълъине бегьуларо, яги цӀад гьарел как балев чияс нахъ вилълъине бегьуларо. Цинги гъо кӀияв чиясул къула ворхи, сунатаб букӀа, паризаяб букӀа, цоцазда хадуб балеб какалъул данде ккараб букӀине ккола гӀодор къулиги тӀаде вахъиги. Как бал вачӀун жамагӀат гьабун, дица какги чӀвалеб, цӀияб как букӀин, жамагӀат гьабун как базе хирияб бугони, гъодин как гъодин исе. Мисал, дуца мунго цохӀо бана как, гури? Гьанже жамагӀат гьабун балев, дун уже лъугӀин махалъ рачӀана жамагӀат гьабулев. ЦӀияб как. Дуе мунго цохӀо бараб как цӀияб базе сунатаб букӀуна, дуе тӀубараб как жамагӀаталда щолеб бугони. Мисал, дор рукугӀалде арасе хадуб, цо ракагӀат борчӀарасе хадуб, дуе дозда хадуб цӀи гьабизе сунат гьечӀо. ЦӀи гьабизе бегьуларо. ЦӀи гьабизе цинги кканани шартӀ буго, доб кӀиабизе дуца балеб как камилго жамагӀаталда дуе щвей. Анлъабилеб шартӀ имамасдехун хилифлъи гьабунгутӀи буго. Мисалалъе, хилифлъи фахӀишияб, ай грубый хилифлъи бугони, сунатал жалазулъ гьесдехун хилифлъи гьабуни как хола. Мисалалъе, имамас авал атахӀияту цӀалулеб мехалъ маъмум ана авал атахӀияту цӀалчӀо тӀаде вахъун. Хилифлъи ккана, сунатал жоялъ бугоха, авал атахӀияту сунатал жо буго, амма гьос грубый хилифлъи гьабуна, ялъуни имам ана авал атахӀияту цӀализеги кӀочон тун тӀаде вахъун ана. Мун ва гӀодов чӀана, цинги гьагъадинаб хилифлъи гьабулев дуца. Гьеб мехалъ как хола. Масала, имамас Къуръан цӀалиялъул сужда гьабги буго, нилъер гьанже гӀемер цӀалуларо, гӀадамаз лъаларо рукӀиналъ цӀалунгутӀи талихӀ бугелъулха. Имамас хӀежалъ цебеде гьабула гьабха. Имамас Къуръан цӀалиялъул сужда гьабуни, маъмумас цани, я имамас тун маъмумас гьабуни, я авалаб атахӀияту имамас тун маъмумас цӀалани, как батӀуллъула. Гьалда доб алхӀамалда хадуб сурат цӀалулеб мехалъ, Къуръан цӀалулеб, Къуръан жанибго сужда гьабизе сунатал бакӀал руго гъолда. Гъоб жо цӀалараб мехалъ имам уна дов бугеб бакӀалда рукугӀги гьабичӀого, Аллагьу акбар абун дове гӀодовги ун, суждаги гьабун, нахъеги Аллагьу акбар тӀаде вахъун вачӀуна дов. Гьанже доваса хадуб продолжать гьавула, жинго цӀалиги продолжать гьабун рукугӀалде уна хадуб. Гьанже гъо имам рукугӀалде, гъове суждалде араб мехалъ нахъа вугев чи инчӀо хутӀани, ялъуни имам инчӀо, имам суждаялъул аятги цӀалун имам инчӀо чӀана, нахъа ругел ана, гьеб мехалъги как хола. Гьебали гъоб фахӀишияб, грубый хилифлъи имамасдехун сунатал жоялъ гьабунани гицин как холел абулеб жо. Анкьабилеб шартӀ буго имамасулалдаса как бухьин маъмумасул нахъа ккей. Как бухьин маъмумасул букӀине ккола имамасулалдаса нахъа. Имамасдаса цебе как бухьани, нахъа вугев чияс, имамас Аллагьу акбар абилалде, Аллагьу акбар как бухьани, досие асул жамагӀаталъул кири щоларо. ЖамагӀат лъугьунаро асул. КӀиго фигӀлияб рукнуялъ цеве нахъе ккечӀого имамасда нахъвилълъинги буго. Имамасда нахъвилълъин хӀасуллъизе кканани, цоги шартӀ буго, кӀиго фигӀлияб рукнуялъ какилъ, мисал, как бухьин хадуб ккана маъмумасулха, имамасдасе. Амма как балаго имам кӀиго рукнуялъ цеве ккана имамасдасаги маъмум. Ялъуни гӀузру гьечӀого имам маъмум хутӀана нахъа. КӀиго рукнуялъе цӀикӀкӀараб жоялъ. Гьеб мехалъ как хола. Как бухьин имамасда цадахъ ккани, я цебе ккани, я хӀарамаблъи лъалаго кӀиго фигӀлияб рукнуялъ цебе ккани, как хвела. Я гӀузру гьечӀого кӀиго тӀубараб фигӀлияб рукнуялъ нахъа кканиги, гьеб мехалъ как хола. Масала, имам рукугӀалде ун тӀадеги ворхун, суждаялде гӀодов къулана, гьанжеги маъмум вахъун чӀун вугонани, гьесул как хвела. Имам алхӀамги цӀалана, рукугӀалдеги ана, игӀтидалалдеги ворхана, суждаялде ана гъо. Гъос Нодо суждаялда цураб мехалги дов жеги алхӀам цӀалулев дов эхетун. Гьанже досул как хола, гӀузру гьечӀонаниха. Гьанже гӀузруила сунда абулеб? Мисалалъе, гӀузруил авла мун вуго дов хӀинцго гъов цӀалулев чи. Ялъуни имамас цӀакъго хехго бана. Мун дур алхӀам цӀалун бахъиналде ана. Гьебмехалъ кӀиго рукнуялъ гъов имам суждаялдаса ворхилалде, нодо борхилалде мун доваса рукугӀалде ине успеть гьавунани доваса. ГӀузру букӀадго. Гьебмехалъ мун дур как холаро, мун хадув вилълъине бегьула. Гьанже мун дова эхетун вукӀадго, гӀузруги букӀун мун эхетун алхӀам цӀалулев вукӀаго суждаялдаса ворхун вачӀани, бугелъул гъовги тун мун ине ккола, гьоркьор ругел рукугӀалги, игӀтидалги, алхӀамалги тун гъое гъосда хадув ина мун. Имамас салам кьун бахъана цо ракагӀатги гьабила. Гьанже инчӀого довачӀани, гӀузру бугев чи вукӀанигицин довачӀани, дурго как продолжать гьабилъуни как хола. Гьанже ялъунани до гьадаб ситуациялда ккана мун гӀузру гьечӀого. Мисалалъе, цо-цо чи вукӀуна, алхӀамалда имамасда хадув, цинги сурат цӀализе имамасда хадув чиясе сурат цӀализе бихьизабуларо. Имам гӀодов араб мехалъ. ТӀатун алхӀамги суратги цӀалулеб какилъ бихьизего гьабуларо, имамасул цӀали рагӀулеб бугонани. Гьанже балъго сурат цӀалулеб какилъги имам гӀодове анани, алхӀам цӀали тун батӀияб жоялде вуссине бегьуларо, щвараб бакӀалда суратги тун вилълъине ккола. Мисалалъе, Къул гьуваллагьу ахӀад абулеб мехалъ къади какда, алхӀамалда хадуб бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, Къул гьуваллагьу ахӀад абун дица цӀалулеб мехалъ имам гӀодове анани, щвараб бакӀалда гъоги тун дун гъоса хадув вилълъине ккола. Гьанже Къулгьу цӀалун бахъинавулев вугилан додова нахъа чӀани. КӀиго фигӀлияб рукнуялъ хадув хутӀани как хола дир. Имамас важагьатуги цӀаличӀого нахъа вугев час, цинги важагьатуги цӀалун нахъа ккани, важагьату цӀаларагӀана къадар алхӀамалъул цӀалун лъугӀизабизе ккола. Мисалалъе, дуца абуна гьадина жо. Дуца важагьату цӀалана, имамас важагьату цӀаличӀо алхӀам цӀалана, гурищха? Хехго гӀодове ана, имам ана хехго гӀодове, нахъа вугев чияс важагьатуги цӀалана, алхӀам бакьулъе щвараб мехалъ ана, мисалалъе, имам гӀодове, гурищ? Гъос важагьату цӀалун, алхӀамги цӀалун лъугӀизабила, кидал лъугӀизабила гъос? АлхӀам цӀалун лъугӀизабила гъос, кӀиго, гъосда хадув вилълъина, кӀиго рукнуялъ хадув ккечӀонани гъов, кӀиго рукнуялъ хадув ккечӀони гъосул как тӀубала. Суждаялдаса нодо борхилалде. ГӀузру буго, гьеб бакӀ ккола гӀузру буго заман. Имам хехго цӀалун араб мехалъ ккола гӀузру буго заман. Имамас суждаялда нодоги цун, суждаялдаса имам ворхилалде доваса рукугӀалде ине успеть гьавунани, досе как бегьула гъосул хадув вилълъинаго. Гьанже успеть гьавизе хъен гьечӀолъи лъанани, бугеб бакӀалда гъоги тун, гъосда хадув вилълъинаго, хадув цо ракагӀатги гьабила. Гьабун, жинго продолжение гьабун цо дагь хадув-хадув гъосда хадув вилълъинаго. Важагьатуялъул кириялдасаги жамагӀаталъул кири цӀикӀкӀараб букӀун дуе. Важагьату цӀаличӀеб жоялъул кири дуе цӀаланилан щвелищха? Щоларо. ЦӀаличӀеб жоялъул щоларо, амма жамагӀаталъул кири цӀикӀкӀараб дуе. Гьедин, мисалалъе, дуда кканани, важагьатуялда жив вуссанани имам, имамасда хадув гъеларил жив алхӀам цӀалунилан абун, гьеб мехалъ дуе важагьату цӀализе карагьатабгицин буго. Цинги рагӀун алхӀам цӀалулев мехалъ нахъа вугес, важагьату цӀалулев мехалъ, алхӀам байбихьана, цӀалулев гӀагарлъи тезе кколищ? Гъодин тезе ккола. Важагьату цӀалулев вуго маъмумас, имамас алхӀам цӀализе байбихьараб мехалъ гъоги чӀезе тела гъос, гьанже гъосул алхӀамалъулъ гӀенеккила аминги абила, гьанже амин абун бахъараб мехалъ дуда ракӀалде кканани, гъо хутӀараб важагьатуги лъугӀизабун хадув алхӀамги цӀализе успеть гьавилел ракӀалде ккани дуца кӀиго цӀализе бегьула. Гьанже хутӀа важагьату цӀалани алхӀам цӀалун лъугӀиналил жиндир рукугӀалде иналдила кканани, гьеб мехалъ дуца алхӀам цӀалила сразу, щвараб бакӀалда гъоги тун. Дур важагьату гъос бачула гьеб мехалъ. Гьеб бакӀалда важагьату имамас бачула.